Тахана ноябрь беттан 4-чу дийнахь Ӏуьйре ю. Хьа а даьхкина, тхайн болх дӀаболийна доккху тхо, хӀара йолуш бульдозер, хӀара дуьххьарлера такхам волу тӀехь яьлла, шолгӀа такхам болчу агӀор дӀайолаелла йоьдуш ю. Дала мукъалахь, хӀара тахана цига дӀакхочур ю. Экскаватор, дуьххьарлера такхам тӀехь болх беш йолу, и басеш ахьа а йохуш, ахьа а хаеш. Важа бульдозер кхин лахахь болх беш, некъ шорбеш. Ма меттигахьа, лакхара чу ихна, вуно чӀогӀа томма, латта ду. Валлахь, и дӀадаьхкича бухахь, туг бу кхузахь, аша ю, дика. Тачан тӀехула дӀаволуьйтуш метавити, чӀогӀа дика, бух хир болуш. Некъа. Аша тӀулг болуш, чӀогӀа дика меттиг ю, жагӀа болуш. ТӀаккха хӀара меттиг ахьа хаар ю, жагӀа тӀе кхаччалц Дала мукъалахь. 140 метр хиллал. Хьайиъна бульдозер нарезка еш. Вахана цхьана эха сахьтехь. Иштта дӀагӀерташ хьалха. ХӀокху тӀаьххьара шин-кхаа дийнахь болх бина йолу и токхам болчара хьаволавелла. Ахьмад йоккха бульдозер тӀехь. Иштта 150 метр, 200 метр герга тача доккхуш хьавогӀуш ву, хьавеана. ТӀаккха вайна хӀинца шиъ бен ца даьлла, Дала мукъ лахь. И шолгӀачу токхам дӀаваха ларо там бу тахана. ХӀинца йоккха меттиг яц тӀе кхаьчча йиснарг. Ноябрь беттан 11-гӀа де ду. Ӏуьйре хьала а даьхкина, меттахь болх дӀаболийна дохкуш ду. Сийсара шийла хилла кхузахь. Хиш шаьш бина ду. Массанхьа гӀур йинера. ХӀара вуно боккхучу хьар бу тхо кхуза дуьхьал. ХӀара Дала мукъалахь дӀабаккхур болуш бу. ХӀокхул иштта токкхал хир болуш цхьа кхоъ чу кхоьссу оха кхузахь. Дала мукъалахь хӀара дӀабаккхур. АлхьамдулиллахӀ. И тӀулг меттах белара. цӀуг и меттигара хьа а баьккхина, хьа чу кхаьчна, хӀинца йоккха меттиг паргӀатъелла, неӀ шорбелла. Меттах баьлла, Ахьмад. Алхьамдулиллах. Шу татхи жим. ТӀаьхьара лайбен догар. Ноябрь беттан 14-гӀа де ду тахана. Иза хьала а даьккхина, тхайн болх дӀаболийна дош ду йо меттиг. Вуно чӀогӀа мох бу тахана лам чохь. Хьагарехь. Тахана ца кхоссахь, кхана луъу стаг хир ду кхузахь. Хьемалур дац хӀинца. ХӀара тӀулгаш дара тхан бале дойла. Дала мукъ лахь гӀуллакх ду. Экскаватор сехьа яьккхина, меттиг готтам бохкура тхо. И сехьа яьккхина, хӀинца Дала мукъ лахь, юкъагӀа дӀа ца эгӀа. ДӀадовла, дӀадовла хӀинца. Хьо чу хилла, Ахьмад? Хьажа со хӀун боху? Везаш боху хӀинца, хӀинца хьажалахь. ДӀавада алалахь цуьнга. ДӀавадалахь хьо. Се ца эца хьан дика. Эцци ор даьккхина ца хилла, тӀегӀур бара. ХӀинца эцна чу кечйир бу Дала мукъ лахь. Дела ма гӀур бу и чу, хьан яц телефонаш, хӀун деш лаьцна? Эцна чу гӀур бу хӀинца. И диц вайн тӀе ца кхаьччахьана. Къамел дац, и къаьхьа де ду. Дера гӀур бу. Кхин йо меттиг сехьа, со цкъа шозза дӀа уьш Ӏоттари? Дера лоцу, со ца лур ма бацара. Иза лоцу, бо тӀеял. ТӀеял яц, бо деша тоцар яра. АхӀа. Ковш сатта бо цо. Ах, еза. Цунах гӀуллакх дац. Ахки. Аж дич кашла. Де, ма чу багари.